Дьон өйө-санаата уларыйан наада, хитиэн наада. Тыаҕа ыччат байыан сөп, нус-хас олохтонуон сөп. Опсай тохтон миллионербын бэм. Миллионергин. 10 миллион диэхэ. 10 миллион. 10 миллион. Примерно хэттэй миллион лыхай булары. Булан сөп. 10 сүһүттэ. Павлин бар дихри. Чугар. Маны иитиэхпитин сөп эмиэ айар биһиги. Дьиэбитигэр Тыа иһин аһа үөлэ, наар хин биир топ. Бэйэҕэ сиргитин оттоҕо булаххына биэрин. Биһи киниэхэ уу хаччатынан 500 тыһыынча утары уунабыт. Үчүгэй ыраас хотон баара буллар. Онно араас олорон мин PlayStation ойнуур ыччаттарга аналаах көнньүнэр сирдээх, бар бильярдтаах, туохтаах. Страуһу киллэрэн эрэлэ. Бу быйылгы сылтан. Блогер барахсаттар диэн асэрдэтэ тураммыт ыксааммын алаадьыбын тутан бараммын тахан бараабыппын диэбиттэр. Ноутбук кыбынан бараммын. Ноутбукпун онно флешкаларбын хааллара сиппит. Камераҕа билигин биир флешкалаахпыт. Онтон үс камера устар буоламмыт билигин флешка булуохпутун наада. Балыктаахха баран иһэн Төҥүлүгэ сылдьаммыт аҕыйах киһиэхэ эрийэ сылдьам онно маҕаһыыннаах дьоҥҥо эрийэ сылдьаммын баҕар ыйыталарым баар буоллаҕына атлаһан барыппыт. Суох буоллаҕына өссө дальше көтүү буолбут. Хайдах даҕаны кэлин булбаппыт онтуга да Алло. Ыбан дорообо. Дорообо. Масаха Мэхээспин. А? Масаха Мэхээспин. А, дорообо. Аха, биһи балыктаахха блок уста баран иһэбит. А? Онно флешкабытын хааллара сүппүт, ызды флешка диэни. А? Ону эн маҕаһыыҥҥар ханна эмит атыланар да ызды флешка диэн. Бу 16 гигтаах диэт мэһэхтээх. Аха, ханна маҕаһыыҥҥа баарый? Сатал диэн бу оскуола утары. Хорошо, блин, тиийиэм аха. Махталлаха. Аха, дьэ. 16 гигалаах Балтаха не думала не Улахан хуохтаабыт матылга. Өссө биир өссө биир баар да. Э, отут иккилээх оһуобай. Аа, блогер уста, блог уста. Какой деда? Техайсы. Техайсы видео попали. Аа, хакалы историяны кэпсээччи. Ойоҕум алаадьы буһарбыта баһасырда. Видео устаарыгыммытым. Асырда. Утуйан туран. Еген устубаха Мэ. Алаадьы мураах этте. Ini үс күнэ хайытай. Бүгүн барыта үчүгэй буоллун диэн. Кис абыраллаах дьыла. Барыта тиийиэххэ сөп. Деревняларга да кэлбит эбит тугис. Тута бэйэбит өйдүүр туохпут дьоҕурбут аччаабыт. Урут картанан өйүс билэр эбит буоллахпытына. Билигин тугиһа суох дьиэҕиттэн да тахаммыт диэбит. Ханна баары диэн буол сразу. Тугиска баар. Дорообо! А, Ньургуҥа кэллим аа. Эрийэн аа. Бар да. Эн Ньургун уолаан да. Аа, ким диэҥҥин? Эрсэн диэн. Ньургун бэйэтэ? Ньургун бэйэтэ. Бар да. Дьиэҕэ сылдьар буолта. Дьиэҕэ дьэ. Бу доктор иде. Фазан да. Фазан да? Доктор иде. Здорово. Э, хата ардах түһэн дьаҕа мэйдээбэтим дебигин. Здорово. Баҕам. Володя диэн. Уойум Кола диэн. Абаҕам. Бу улаана ким Ньургун Габышев диэн бэйэтэ бу тыа хаһаайыстыбатын эдэр ыччат көҕүлээн илдьэ сылдьар, ону бүгүн тоҕул тула кэпсиэхтээхпит. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Билигин Саха сиригэр элбэх баайаттан кэпсэтиилэр буола тураллар. Нэһилиэк тыыннаах хаалыыта, саха омуга инники кэскилин туһугар араас араҥаҕа кэпсэтиилэр буолаллар. Оннуттан оннук кэпсэтиилэри көтүппэххэбин кыттыһа сатыыбыт. Онно буоллаҕына оттон омук кэскилигэр сүрүн хайысханы биһиэхэ тыа хаһаайыстыбаталар. Оннук кэпсэтиилэргэ этэ 80 бырыһыан, 90 бырыһыан сүөһү туһунан буолааччы. Биһиги саастаах ыччаттар холобура 30 саастарыттан тыа хаһаайыстыба төһө баалларый диэн ыйытыкка олох тарбахха баттанабыт. Аҕыйах киһи бар, аҕа үрдүнэн үксүн эдьиийдэрбит, убайдарбыт, аҕа аҕам саастаах дьоннор көрө олороллор. Биллэн турар сыл дьыл кэм аастаҕына ол кыһалҕата тирээн кэллэҕинэ, оттон бу сылтан сыл ол буола турар. Тыһыынчанан төбө аччыы турар. Онтон бу тыа хаһаайыстыбалар эдэр ыччат кэлиэн наада эбит диэн уонна ол турукка туһугар эдэр ыччаттары кэпсэтиэбин. Онтон бүгүн ыалдьыттыы кэллим. Ньургун Габышев диэн балыктаах олохтооҕо бэйэтэ эмиэ эдэр ыччат уонна бэйэтин баҕатынан билигин бу саҥалыы көрөн тыа хаһаайыстыбатын кини бизнес курдук предпринимательство курдук көрөн онтон барыс ылан олорор уонна үчүгэй баайдык дьиэ кэргэнин кытта тыаҕа олохсуйан олороннор тыаҕа ыччат олохсуйуон сөп тыаҕа ыччат байыан сөп нус-хас олохтонуон сөп диэни илэ бэйэтинэн мэктиэлиир уонна бу тыыннаах холобур буолан олорор онтон Ньургун дорообо Здорово. Баҕас бэйэн тускунан кэпсээ кылгастык уонна билигин туох хаһаайыстыбалааххыный, хайдах саҕалаабыккыный уонна билиҥҥи туругун хайдаҕый? Мин 2014 сыллаахха ЕГСХ-ны бүтэрбитим уонна тыа хаһаайыстыбатын үөрэтэр чинчийэр институтугар үлэҕэ киирбитим. Сүөһүнү үөрэтэр уонна чинчийэр лабораторияҕа младший научный сотрудник ол эбэтэр тын сүөһү хаанын тупсарыытыгар үлэлиир дьон кэккэлэрэ киирбитим дии санаата. Уонна тол үлэлиир дьон сүөһү хаана бу кэккэ улуустарга, кэккэ хаһаайыстыбаларга, нэһилиэктэргэ намтаабыт эбит диэн ол кинилэр хааннарын көтөҕөр сыалтан бу эливерная ферма ол эбэтэр атыыр оҕустары иитэн осеменение ол эбэтэр ынаҕы маннык искусственнай сиэмэлээһиҥҥэ көмө быһыытынан үлэлииллэригэр диэн иитэн саҕалаабыт. Үчүгэй хааннаах оҕустары диэн. Үчүгэй хааннаах оҕустары. Ол эбэтэр холобура үрдүк көрдөрүүлээх ынахтар оҕолоро, быкопроизводящие ол эбэтэр хайаан даҕаны үчүгэй хаачыстыбалаах атыыр оҕуһу биэрэр ынахтар бааллар. Хас биирдии хаһаайыстыбаларга. Ол, допустим, олох худургутук эттэххинэ, 5 тоннаны биэрэр 100 ынахтан биир ынах баар. Билиҥҥи биһи хаһаайыстыбаларбыт сөп. Ол ынах оҕото оҕус сөп. Үчүгэй хаанна. Үчүгэй хаанна. Гарантированно кини оҕолоро 5 тоннаны буолбаккалар 3 тоннаны биэрэллэр. Генетический потенциал диэн ол эбэтэр кэнэҕэскилээхтэр. Ону хөпкө салайан биэрдэххэ оннук төрүөҕү биэриэн сөп кини. Билигин буллаана биһиги сүөһүлэрбит балтараа тонна үрдээбитэ биэрэр. Сүрүннээн оннук. Үс тонна диэн олох икки төгүл ордук барыс болар булари. Холобура, дьаһанныбыт 2016 сыллаахха манна бу Мэҥэ нэһилиэгэр Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн олохсуйаммыт кэргэммин кытта олох били сир халлаан иккирдэ тиийэн кэлбэтэхпит. Мин дьонум холобура аҕам ЖКХ үлэлиир этэ, кочегар этэ, худургутук эттэххэ, ийэм буллаҕына оскуола учуутал. Уонна син биир кэтэх хаһаайыстыбалаахтар этэ кинилэр. Уонча сүөһүлээхтэр этэ, сылгылаахтар этэ. Ол баазатыгар кэлэммин, мин дьоммун көмөлөһүннэрэммин, убайдарбын, табаарыстарбын көмөлөһүннэрэн бу элевернай ферма атыыр оҕустары иитэр иитиэххэ диэн маны биир санаа киирэммит саҕалаабыппыт. Бэйэбит туспа бизнес курдук. Бизнес курдук. Оннуттан, конечно, хаҕалааһыҥҥа ыарахаттар бааллар этэ, били үп-харчы эргиирэ ыллын даҕаны харааза киирэн барбат. Үһүс сылбыттан чэ үп киирэн барбыта. Эп, холобура, миэхэ оҕус иитии хүрүн тугум буолбатах. Хайысхам. Хайысхам буолбатах. Вторичный диэххэ сөп. Хүрүн хайысхам холобура үүт, эт. Эп. Государство холобура биһэ бу ыаллыы сытар нэһилиэккэ Максимов Уйбаан Илдьис салалталаах СХП хоту бар. Кини кытта кэккэ үчүгэй баатык маннык ылсыһаммын биир тэтимҥэ үлэлээн олоробут. Үүппүтүн, эппитин бу хоту сытар зона нэһилиэктэрин кин хүрүннээн кини тутан переработкалаан хааччыйан олорор. Ону кытта тэҥҥэ сылгы иитэбит. Холобура атыыр хоноҕостор эмиэ атылыыбын. Уонна бу кэнники 5 сылга утяжеление диэн үлэлиибит. Утяжеление диэн ол эбэтэр мин убаһам деловой выходын этин олох худургутук баһаардахына эппин элбээтин эрээһиҥҥэ сөп. Биһи сылгыбыт хүрүннээн ылан көрдөххүнэ холобура убаһатын ыйааһына 100 кило болар. Хаха сылгытын ортотунан. Ортотунан. Ону ол ыйааһынын көтөҕөр сылтан мин русскай тяжеловоз эбэтэр атын утяжеленный линиялар хааннарын бэйэм сылгыбар кутаммын билигин холобура улааппыта 105 килэлээх убаһан ылабын. 105 килэлээх. 105 килэ. Ол аата балтараа бүк уже улаатан таҕыста. Ол F1 бастакы көлүөнэ. Ыраас хааннаах хаха сылгытыгар бу тяжеловоз хаанын кутаммын инникке тиийдим. Билиҥҥи туругун. Биир сылгы холобура ол балтараа төгүл улаатар буоллаҕына уон сылга эмиэ отобузу хачытыр баһаам тахыр буолла дии. Осенен мин бу тыа хаһайыстыбатыгар буоллун, атын хайысха буоллун, туора үлэни ылыстахпына, мин хайаан даҕаны хим биир үлэлии да сылдьаммын в процессе эбэтэр көннөрү олорон аата толкуйдуун мин выхлоп диэн көрөбүн хөп. Биир мэһэ уган бараммын, мин хайаан даҕаны хотя бы онтукайбын төттөрү ылыахпын наада. Ол иһин ол сылтан барытыгар кыра да барыстаах буоллун диэн көрөбүн. Иннэ гынан бу тыам хаһаайыстыбатыгар туризмы киллэрэ сатыы сылдьабын, иппотерапияны киллэрэ сатыыбын уонна хотоммутугар холобура биһи рациональное использование пространства диэн эмиэ туһана туһанабын. Худургу боростуой токудан көтөхө хотон де. Бу сүөһүлэр тураллар икки эрээккэ, де биир эрээт буоллун. Үөһэ төлө пространство турар. Халгын. Ону мин эмиэ туһаныахпын хөп. Бартын туһаҕа таһаарар. Бартын туһаҕа таһаар. Ол, ол сүөһүлэр холобура түргэнник ситэр салаа куурусса туруон сөп. Үрдүгэр диэ. Үрдүгэр. Перепелка туруон сөп, кролик туруон сөп, индюк туруон сөп. Сөп, сөп. Сөп. Ол бастакы сыала диэн мин дьиэ кэргэммин экологическай ыраас этинэн, хымыытынан, аһынан усайынан хааччыйаарыбын сөп. Онтон халқы уже тулалыыр эйгэбин, доҕотторбун, атастарбын уонна билиҥҥи сыалым диэн холобура именно популяризация. Кэпсиибин, социальнай ситимнэргэ эмиэ таһаарабын, бу дьон сэргэ көрдүүн диэн ону ыйыталаһар буоллулар. Орто хаастаах дьон, эдэр хаастаах дьон. Холобура, бу кыылы ииттэхпинэ хайдаҕый, ол кыылы ииттэхпинэ хайдаҕый, төһө эти ылабыный, төһөнү кутабыный дииллэр. Онно барытын үчүгэй баҕайы саас-сааһын араараммын эппиэттиибин. Маннык оскуола оҕолорун кытта кэпсэтэмин сөп. Бараммын туох олох-дьаһах профориентация өттүгэр бэйэҕит сүрэххитин таайаҥҥыт барыхтааххыт диэмин быһаараммын сүбааты олорт кэпсэтэбин онно сүөһү туһунан кэпсэтэбин ону элбин эн төрөппүттэрин холобура уонтан тахха сүөһүлээх буолуохтарын уже почти миллионердар диэн булаан ди вообще туохха ону холобура эн билигин оҕолор көрө буолуохтара эн миллионергин да Опсай тохпуна миллионербин миллионергин миллионер ону холобура сыанаҕа таһардаххына примерно төһө буолар сылгыгын сүөһүгүн наккын бартын ааҕаҥын быһа холоон точно буолбатах. Быһа холоон Бартын 10 миллион диэххэ. 10 миллион. 10 миллион. 10 миллион оборотун бара турар. Иһинэн. Холобура биир үчүгэй продуктовый маҕаһыын тугу буолан курдук буолан сөп да. Купи продай курдук буолан сөп. Эрээри билигинэн бэйэн уже саппаастаах буолан. Онно биир нюанс сытар. Холобура оҕо көрөр. Оҕо көрөр уsen любой киһи наар тугу көрөр обертканы. Маҕаһыын ити маҕаһыын диэн шөбө пример биэрдинэ. Маҕаһыын диэн яркай баҕайы киирэн кэлээн ып-ыраас барыта олох килэбэчиэн олорор. Онтон тыа хаһаайыстыбатыгар ити же хотоҥҥо киирдин хабыс хараҥа этэ. Хаан да хараҥа буолбатах буола иһин биир сыттаах спецификалаах бэйэтэ. Онтон хайда эрэ дьаахханаллар дьоннор. Ону биһи хайда эрэ тостуларытаммыт Дьон өйө-санаата уларыйан наада, хитиэн наада. Холобура, ити Центральная Россия буоллун, Европа буоллун, биһи ити арыйча быһалаатын биһи үлэһиттэрбит холобура хайыыллар. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар буоллун эбэтэр атын сфераҕа кинилэр наар паапка тутан баран эдэр оҕолорбут сөп халай сылдьыахтарын баҕараллар. Харазы тойон буолан Харазы тойон буолан түһүөхтэрин баҕараллар. Онтон ол Европаҕа Центральная Россия Тиийэҕин, допустим, биир хаһаайыстыбаны робалаах киһи тахсан кэлэр. Доруобалаһар, кэтэһин баһаалыста уон мүнүүтэнэн кэлиэм диир. Кооперативым биир өттүгэр киирэр, биир өттүттэн маҥан рубашкалаах, бүрүүкэлээх, ол же киһим тахсан кэлэр. Душтаммыт буолар, баттаҕын тарааммыт буолар. Ол интиттүөр эмиэттэн билиҥҥи саҥа хотоннорго ыраастык туттуу хапты эмиэ баар буоллаҕа дии. Оннук холор киһи бэйэтиттэн тулуктаах. Мин холобура билин үчүгэй хотоҥҥо ыччат киһи хайдахха барын үлэлиэм этэ диэҥҥэ үчүгэй ыраас хотон баара буоллар, онно сразу дуустаах, онно сразу олорон мин PlayStation ойнуур ыччаттарга аналаах ханньынар сирдээх, бар бильярдтаах, тутуохтаах ту кыра хоско. Холобура оннук эмиэ тэрийиэххэ сөп сынньалаҥ. Тэрийиэххэ сөп уонна үлэһит бэйэтэ эмиэ тэрийэн сөп. Оннукатын дии. Онтукатын холобур мин олоҕум кредота диэн бу политиката да диэххэ сөп. тулалыыр эйгэҕин бэйэн оҥостоҕун диэн. Уонна төһөнөн эн тулалыыр эйгэн туруга бигэ даҕаны эн кэнэҕэскигэр эмиэ туругун, олоҕун син биир бигэ буолар. Бигэ туруктаах буолар. Онон холобура тулалыыр эйгэр положительно постоянно дьайа сылдьыахха наада дии саныыбын. Хайа баҕар өттүнэн финансовым да буоллун, психологическом да буоллун, ол барыта иһин биир в дальнейшем бэҕэр төттөрө отдачалаах. Маннык тугу ырытан көрүөххэ. Хаччы дөрөхпүн наада диэммин үгүн араха боруобулаан көрдүм даҕаны бартын буоллаан мин ютубка көрөөтүм. Ютубка көрөөтүм какой бизнес открыть диэн. Онно бастакы очередь шаурма арыйахха диэн. 500 тыһыынча холобура. Эн видео оҥорбутум буолар мин 500 тыһыынчабын хайдах бараа диэн этэй холобура бу тыа хаһайсыбатар. Холобура билиҥҥи туругунан үчүгэйдик толкуйдаан ылыстаххына эн тыа хаһайсыбатыр сүөһүнэн эрэ муҥурдаммаккаҕын тугунан баар барыаххын сөп. Ол же скороспелка буоллун. Билигин страуһу киллэрэн эрэллэр. Бу быйылгы сылтан биһи республикабыт аха. Дуо? Кини холобура этэ эмиэ диетическай хыаналанар түргэнник хитэр халаа киирэр. Онно холобура хайыкка Һылгынан барыахха сөп. Тыа хаһайыстыбата туризм тэрийиэххэ сөп. Иннэ определенный туох да рамкаҕа киирбэххин. Мин бу былыргы эһээм эбээм курдук хаан даҕаны хотон көрөн олоруохтаахпын, һылгы иитиэхтээхпин. Бу маннык буолуохтаах диэн буолбакка маннык буолуон сөп диэн хайа баҕар хаһаайыстыба, хайа баҕар дойду премьерин билигин барыта Итиэн эрдэ эппитин курдук Ютубка буоллун, социальнай ситимнэргэ буоллун, в открытом доступе бар. Ону бэйэбит олохпутугар сөп түбэһиннэрэн, өҕүлүннэрэн киһи уларытыан сөп. Онно толкуй наада, мин санаабар, дьулуур, баҕа санаа наада. Оннуттан хаамый тулуур наада. Тыа хаһаайыстыбата иһин биир тыынар тыыннаах үлэлиигин, инньэ гынан кини ыалдьар, оттон настроениета да куһаҕан буолуон сөп. Аны климаппыт биһиэхэ уһун баай кыһыммыт эмиэ резкоконтинентальный климаппыт иннэ дьайыыта улахан. Ону кытта үлэлэһэргэ киһи усэнэн тулуура, дьулуура, өйө-санаата элбэх оруолу оонньуур. Били туохун кэпсээр подсаднойгун? Аха. Подсаднойу кэпсиэххэ 2019 сыл. 19 сылга хайаатым. Те маннык Эрдэ даҕаны подсаднойда этим бэйэ. Тоҕо диэтэр мин бултуурбун олох сөбүлүүбүн. Оҕо эрдэхпиттэн күүскэ ол, ол өттүгэр охтор киһибин. Уонна бастаһан туран мин доҕотторбун, табаарыстарбын подсаднойунан хааччыйар сылтан 2019 сылга дьонтон атылаһаммын сүүрбэ ымыыты баттаттым инкубаторга. Инкубатор атыластым, сүүрбэ ымыыты атыластым. Онтон киһи сөҕүөх уон аҕаһа таҕыста. Ону тархаттым, наадыйарбар бэйэбэр ыллым. Онтон ол сылдьан те бултуу сылдьан дьону кытта, эр дьону кытта көрсөҥҥүн кэпсэтээн бу. Быйыл мин подсадной киэн булбатым диэччилэр бааллар. Сыаната оннук маннык дииллэр, 5000 дииллэр, 6000 дииллэр, хантан булабыт дииллэр. Ону интириэһиргээммин киирэмэ эмиэ ити сайттары Ити же Ютубу көрдүм. Холобура биһи Центральная Россиятааҕы коллегаларбыт хайдах үлэлээн, хамсаан дьаһанан олороллор эбит диэн. Онон улахан баай масштабынан үлэлииллэр эбит. Сүүһүнэн, тыһыынчанан таһаараллар. Сымыттар диэн. Сымыттар. Аны көҕөн, ити подсадной көҕөн спецификата диэн маннык кини таххар Уонна кинини хөпкө көрдөххүнэ түөрдүн киниһинэн куорсун анньар. Оттон эр дьон хаха хирин эр дьоно бээлэ билэллэр. Кус оҕото таххар уонна көччөх диэн уже батырдьах иһин уо эттэ чыһылатыар буолар. Эн уже күөх куорсун анньыбыт куһу бултаабытынан бараҕын. Көҥүл буолан. Ол ата эмиэ түөрдүн чөкүн бэйэтэ. Иитиэх кус эмиэ оннун түргэнник хитэр. Уонна Ону уже түргэнник соответственно атыыга барыан сөп. Холобура эн ороскуотун диэн инкубатор 10 тыһыынчаттан хаҕала. Инкубатор, аха. Инкубаторын, уонна сымыытын. Сымыыты холобура чэпчэкини да булуохха сөп, ыараханы да булуохха сөп, хаха да иһэриттэн ылыахха сөп, материктан да ылыахха сөп. Ону мин була хаха иһэриттэн ыаллыы сытар нэһилиэктэн дьабылтан ылбытым. Хараттан ылбытым уонна Чурапчыттан ылбытым. Үс сирт. Те 105 ымытыламын баттаттым. Икки потогынан устайан ити 105 ымыты дии. Аха, ити бартын холбоон эттэхэ 105. Хетте 15-тиинен аламын баттаттым. Оны в итоге 130 кус оҕотун таһааттым. Те 104 онтон падештан хайан 130 хаалла. Онтугайбын Төрдүн күн буолан бараммын уже биллэрии таһаараммын нэдиэлэ иһинэн бартын атылыырын атылаан доҕотторбор, аймахтарбар түҥэтэрбин түҥэтэммин бэйэбэр паараны кини хаалларыммын бартын атылааммын грубо бес сүүһү наличными өлөрбүтүм уу хаччыны. Уу хаччыны. Уу хаччыны. Төһө дуган баран төһөнү хайаатын таһаардын? Так, мин 23 тыһыынчаны вложить гынным. Плюс уотум, уокка 5 тыһыынча булу. Пүүрбэҕис аһыгар 15 тыһыынча, ити 43 тыһыынча. Бес үстэн төрдүн үһүн көҕүрүттүм уонна соответственно үлэбин көҕүрүтэ. Хотя муротун алыахха. Эн бэйэн Мин бэйэм үлэбин. Төрдүн алта. Ол аата мин 410 тыһыынча спокойно оҥоттум. Ол 410 тыһыынчам ити олбуорбар турар гостевой дьиэ. Онно же тутатына ол ыйга көндүөн атылаһанламмын аҕаламмын туттарам испитим, кырыыһалаам испитим. Ол хас ыйыгар хаятын сымыттан хас ый түөрт ый көрдүн да? Хо-хо, 4 ый буолбатах. Төрт хонук Хо, 30 күн инкубаторга сытар. Онтон төрдүн күн кини улаатар. 70 күн. 70 күн. Тугу хайар кэпсээри баһалыста. Үүтүнэн барар булха хайдаҕай? Сүөһү үүтүнэн уонна этинэн барар булпуна хайдаҕай? Үүт төһөнү ылабытый, төһөҕө атыылыыбытый, хайдах гынабытый, бэйэбит атыылыахпытын сөп дуу, пастеризациялаама хайдах, туох хайысхалар бааллар? Тэ холобура үүтүнэн барыы өттүн ыллахха тус бэйэм санаабын этим. Ата инне холобура дьон арааһынайдаан толкуйдуон сөп. Мин санаабар үс хайысха бар. Билиҥҥи бу биһиэхэ мэйэҕэ хаалыскалан көрдөххүнэ, чисто мясной направление барыахха сөп, чисто молочный уонна комбинированный. Онно биһи улууспут сүөһүтүн костяга в основном сементал, сементализированный скот диэхэ кини комбинированный порода. Эккэ да үлэлиэн сөп, үүккэ да үлэлиэн сөп, уонна комбинированный этам этам. Ол биһи билигин хайдыылаах кэмҥэ олорор буоламмыт, аһаҕас доступтаах кэмҥэ олорор буоламмыт, онтугайын хайа баҕар өттүн хачайдыахпытын сөп. Эт төттүөр сүөһүбүтүн тупсарыахпытын сөп, үүт төттүөр тупсарыахпытын сөп. Ону эмиэ ити эрдэ этэн аһарбытым курдук наар бизнес курдук толкуйдуохха наада. Хас биирдии хамсаныыгын, хас биирдии күҥҥүн, бу үлэлии сылдьар үлэн мүнүүтэтин төһөнү вложись гынаҕын, һин биир наар вложение көрдүүр, онтуйгун хөпкө вложись гынаҥын төттөрү оҕутун ылаҕын. Эмиэ генетикатын иин тупсараҥҥа өссө. Үүт өттүөр эмиэ генетика туспа баара буолуо да? Эт өттүөр эмиэ туспатын генетиканы букуйуохха сөп. Ону билигин үүт төһөнү субсидията Биһи заготовитель 17-ни биэрэр. Муһаттаны диэн. Государство 65-и биэрэр. Эн хас үүттэн төһөнү ылаҕыный? Икки аҥаар курдук. Бу кэнники сылларга оннук. Ата Хас хас ыанар сүөһүлээххиний? Эмиэ грубо 10. 10, грубо 10. Хаччытынан Хаччытынан сылга икки аҥаар мөлүөнү. Ол аата хас тонна ыыгыный? 18-тан сүүрбэккэ дылы билигин. Билигин осан республика иһинэн көрдөрүүбүт балтараа тоннаға дылы да, ортотунан. Тоннаттан балтараа дылы ди. Онтон иккиттен таха булааны алаты уже үчүй. Барыска тахыха. Барыска тахыха киһи баҕа биһи сүөһүбүт эрдэ холобура биһи холобура улууспутугар сүөһүгэ күүскэ опор оҥороннор потенциаллаах. Онно холобура бэйэм бу тыыннаах пример мин олоробун. Ол уже 19 сылга Мин холобура күүскэ үүт өттүөр үлэлээммин биир ынахтан 3 тоннаны ыан олоробун. 3 тоннаны ийэ. 3 тоннаны. Икки төгүл элбэх орто көрдөрүүттэн да билигин. Холобура онно ол кэмнэргэ мин бириэмэлээх этим, чисто үүккэ үлэлиир баҕалаах этим. Сыл туруорбутум, онно сылбын холобур сиппитим. Онно холобура били үлэлиир механизм сүһүөхтэрин көрбөхтөр. Алгоритм курдук баран иһиэххин наада. Көннөрү холобура күннээҕинэн буолбакка бу аны постоянство диэн бар. Ити үүт буоллун, эт буоллун, сүөһү улаатарыгар, эйиэхэ продукция биэрэригэр кини постоянно биир кэмҥэ олох судургутук эттэхэ биир кэмҥэ ыаныахтаах, биир кэмҥэ аһыахтаах, биир кэмҥэ уулуохтаах, онтукайын циклично күн аайы режим. Режим. Онну хатыланан иһиэхтээх. Онтон туораатын халбарыйдын уже продукциятыгар охсууну таһаарар. Аны холобура кыра сүөһүнү иитэн таһаараргар, кинини сайыннараргар эмиэ аха оннук уже уларыйан иһиэхтэ. Ыйын аайы, сааһын аайы физиологически кини хайдах сайдыбытын көрөҥҥүн, рационун уларытаҥҥын кини олох маны бигэ туруктаах оҥорон таһаарга эмиэ нюанс элбэх. Ото билигин син биир организм буолаа дикини. Киһи курдук билин киһи дьартына бардаҕына яха били туохкун оҥорон биэрэллэр Питанияҕын, рационун, буйга маны хыйгын, маны хайын, маны исключайда, калория баччан, тугутам углеводу бачча диэн. Сүһү меник буолаа ди. Оннук бэйэн рецепт туох оҥорон бараҥҥын, рацион оҥорон баран аһаттаххына, Эйиэхэ холобура туох дииллэр диэт хэтэ тоннаалы биэрэн сөп. Биэхэ саха сир оннук буолан сөп. Булун сөп. Хэтэ тоннаалы. Хөпкө аһаттахха хаччы уктаххына примерно хэтте миллион лыха булар. Булан сөп. Уон сүһүттэн. Үчүгэй ити үчүгэй дьиҥнэ ити барыстаах ити төрүллүөххэ. Диэн маннык ыччаттар бааллара үчүгэй баа аспыт кэм биир үчүгэй бааччыты көсүүппүт Михаил Миронов диэн тэрилтэн аты ким диэн учуонай Агроэксперт. Агроэксперт диэн эмиэ сүөһүлэри көрөннөр үүтүн таһаарыытыгар этин элбээтиннэрэр эмиэ научный подход учуонайдар научный подходу киллэрэннэр эмиэ дьон бара соһуппуттара дии. Ол туохтан иткин эмиэ эдэр эмиэ биһи аастыы буолла дии. Биһи аастыы уол эмиэ үчүгэй баайта элбэх баайа диэни хайыр онно саҥа хотоннору хайыахха хөп кэрдөрүөххэ хөп диэн киһи санаатын уоскуппут аҕай. Бу ыччат ыччат сүөһүгэ киирэн сөп эбит диэн, тыа хаһаайыстыба киирэн сөп эбит диэн. Биир холор үгүс хаһаайыстыбаларга биһи саас кулун тутартан ыам ыйыгар да сүөһүлэр төрөм тэллэ. Миэнэ улаана ылар геччи төрүүллэр сүөһүлэр. Олор балаҕан ыйыттан хаалыыллар. Уонна бу от ыйын ортотунан түмүктээтэ. Түмүктэммэт да диэххэ циклично маннык бара турар. Ол эбэтэр мин хаһаайыстыбалар үүт ылар гиччи бар. Зимнее молоко диэн билигин программа үлэҕэ киллэрэ сатыыллар. Онон холобура үлэлэтэммин дакаастаабытым номнуо ыраатта. Буолуохха оннук күнэ хаһар диэн дии. Оччоҕуна Бу холобура бу сүөһүнү ылан көрдөххө бу австрийскай селекциялаах симментал сүөһү турар. Хаһаайыстыба биир рекордсменката. Оннук курдук холобура биир эмит атын сырыыга сүөһүлэр сылгылар туруктарын көрдөрүө. Бу төһөнү биэрэр бу сүөһү? Бу икки аҥар гарантированно биэрэр сүөһү турар. Икки аҥар тонна. Ону холобура мин сүөһү ылыахпын баар буоллахпына ньирэйэ, тиҥэһэтэ, ынаҕа төһө оҕоһо төһө буолар сыаната? Холобура мин эт боруода бараарынан тэм, били холку оҕус буолаа дии. Ньирэйтэн ылабын да или борооскун ылабын да. Отон хайдах үптээхиттэн хачылаахыттан тутулта? Үһү ылыахпын баарым дэ. Үс борооску да ньирэй ду хайата төһөнү төһө буолар? Сүбэлээммин этиэм этэ холобура хаҥа хаҥалыыр буоллаххына син биир наар качестволаах туохха наада. Ол качество биһиэхэ плем хаһаайыстыбалар. Плем хаһаайыстыба сыл аайы саас ньирэй атылыыллар. СХПК тумул, муп чүйэбит, хорообут, олортон ыларга дьулуһуохха наада. Тоҕо диэтэр идэлээх зоотехниктар ылсан селекциялаан оҥорбут уже бэлэм бородууктара. Аны онно сөптөөх уход ас уонна хахха биэрэр. Ньирэй төһө буолар? Ньирэй уон тыһыынчаттан. Уон тыһыынчаттан саҕалаан бараммын били ким эппитэ дьааспыкка. Уон ыйынан уже хайыха сөптө. Эти эккити ситиэн сөптө. Уон ыйынан холкутук. Билин көрдөрүм мин Ону уон ыйдаан ньирэй. Холобура төһө буолар яаны холобура ситэрэ диэн. 105 кило буолар. 105 кило буолар. Чисто это дело. Ол аата примерно барааһыныгар төһө барыыбыный уонна төһө барысынабыный холобура биир ньирэйтэн? Атлаһаҕын уон тыһыынча уонна холобура ити уон ыйга киниэхэ барыырын диэн балтараа тонна ото. Оны холобура оттаннааһын сыата сылтан сылайаатын. Арааһыныттан арааһыныттан барыыры гынар комбикорму ЗЦ ортосунан төрдүнү барыгын киниэхэ. Уонна атлаһаҕын төрдүнү барыгын Оннуттан онтон дуэн уже барыһын. Онтон барыһын диye. Доход минус расход. Ага. Это твоя прибыль. Биир биир кило төһөнүй? Биир кило аҕыс мөһө. Сүөһү киинэ дии. Сүүс биэһин кило атлаатаххына барыһын калькуляторга батаатахха дии. Сүүс сүүрбэ тыһыынча. Онто ити көҕүрэттэ. Грубо түрдүм. Аҕыс уонна эйэни барыһын. Минус үлэҕин умуруотунан көҕүрэтэ. Олох араас барыһын хаһый? 32 тыһыынча. 32 тыһыынча. Биир сүөһүт. Биир сүөһүт. Биир сүөһүт. Олох ыраас барыс. Ыллаххына. Оһуобай дии. Үһү ыллахпына 500 тыһыынча буолар бади. 100 тыһыынча. Уону ыллахпына 300 буолар. Эти эти эккер. Эккер. Холобура. Отой тиҥэһэ төһө буолар? Ыната. Тиҥэһэ, оттон эмиэ холобура этинэ атлаатахха биир ыана. Тыыннаахтыы. Тыыннаахтыы эмиэ туһунан ыана. Холобура чэ, аҕыс сүүс сүүрбэ аллыйах. Дьэ уопсайынан биир айфон оннугар биир тиҥэһэ ылыахха эбит дии. Оннук. Онтон аһатан сиэтэн бараҥҥын онтукаҕын атылааҥҥын айфоҥҥун ылыахха Холобура, сөп. ити айфон диэтин дии. Инник эдэр ыччакка хайыахха. Эдэр ыччат кооперируйса гынан, кооперативнай хотон тэрийэн сөп. Оннук холобура миэхэ идея баар, набросоктар бааллар. Үлэһит туппакка аата вахтовай методынан бэйэлэрэ көрүөхтэрин сөп. Бу тыа сиригэр олорор ыччат. Допустим, уон ыччат түмсэн сүүрбэ сүөһүнү. Эн ыйга ол аата получается иккитэ, үстэ хотоҥҥо кэлэ сылдьан бараҕын. Ол оннугар эн гарантированно аны күһүн сиир эттээххин, табыллар буллаҕына үүттээххин. Оннук дьаһаныахха наада Оннук дьаһаныахтарын сөп ыччаттар. Блин, эт эт ылаарыннаххына үксүн Бурятия тэйин кэлэр дии. Бурятия то бурятиялар эмиэ хатталлара биллэр. Монголияттан кэлэр буолар барыта. Ол иһин бэйэбит эппитин эмиэ үксэтинэн бэйэбит хаачыстыбабыт ордук эбит аха. Эти туу кырдыран да анара түһэ торлар этэ. Мана быһабар. Аға кини буотах курдук. Аға. Кичиктеген атах курдук эбит барыта. Манан быһалы быһалы хотоннон дьэ. Бу холобура 2016 сыллаах тутууһа киирэ этте туттубутум. Туох да көмөтө суох ылбытым, ордер ылбытым, мас кэрдибитим уонна туппутум. Бэйэн дьэ. Аҕабын, убайдарбын кытта. Уонча сыл буолан эрэр, таҕыс сыл буолбут. Баһылан кэбиһэрди. Бу холобура билигин биир яркай примери көрдөрүм. Бу холобура аҕыс ыйдаах ньири. Аҕыс ыйдаах. Онно холобура тэйбэккэ ата наар бу грубай кармаҕа турар кини. Ону таһынан те кыракый концентрат бурдук киир. Күөх күөх оту иһэбэт буолкур отунан тураллар. Ол туруга маннык. Ата холобура киһи мэччитэн олох атын туохха тиийэр таһымҥа. Бу барыта бэйэ-бэйэлэриттэн ый игин разницалаан иэрэйдэр. Ый ый буола-буола төрүүллэр Ый буола-буола төрүүр буолаллар. А так манна бу бу холобура мууп чүйэттэн ылбыт колугаттан төрүттээх тиҥэһэлэр оҕолоро. Блин, улаатан баран сиэмэни сиэмэлии барар. Сиэмэлии, осеменение Кини үчүгэй боруодлах. Это үчүгэй туххааннаах геннах. Онно холобура маарын эрдэ эппитим курдук били полувозрастной рационун тутуһа сатыыбыт. Оҕустар кыһын хотоҥҥо туһунан аһыыллар, олох атын рационна. Тыһы сүөһү туһунан. Атына. Астара наадыйалара араас араас. Уратылаах. Холобура оҕуһун костяга более широкий, кини аан бастаан организмын становлениета быдан элбэх кальцийга наадыйар, белокка наадыйар. Онтон тыһы сүөһүн булаана арый тонкай. Павлин бар дии Чугаһар. Ол биирэ босхо дьэр ол. Это босхо булуо да. Таһыгар дьэр аа биирэ. Көрүй бу. Маны иитиэхпитин сөп эмиэ айар биһиги. Бу көдүрүнньүккэ эрэ булла дии. Көдүрүнньүккэ. Онда бу хыла диэн тугуй да. Холобура бу бэйэбэр эмоциональная разгрузка. Выгорайдаабаккын. Холобура по дороге тыа хаһаайыстыбатын кытта дьүөрэлээн миэхэ бу сүгэһэр буолбатах ол Бу павлин диэн олох киһи сөхтөрдүм. Маны хиэбэккин да хайабаккын даҕаны. Төһө төһө олороллорый? Төһө аһыылларый? 25 сүрбэ сыл олорор. Сүрбэ сылда. Кыһын сылаас дьиэ киирэлэр. Кыһын сылаас дьиэ. Кыһын бу павлины сылаас дьиэ киирэлэр, индийскэй павлиннар ити аттылар икки кыра сылдьар Охотничий павли э фазаннар. Ол онно эмиэ бааллар. Балар таһырдьа минус 6-15 кило туох да буолбат. Астара балары ииппитим төрдүс сыла. Таһырдьа маннык кыстыыллар. Таһырдьа кыстыыллар. Быйыл былаана альбинос охотниктар Новосибтан. Өссө маннаар улахан вольердары оҥороммун иннэ те биир проектаахпын. Дьиэминнэ туруорум. Кэлбит бабыт дьон көрөр гына. Маннык идея туохтун үөскээбитий? Маннык идея. Тэн сүрүннээн оҕо сааһым баҕа санаата диэххэ дуу. Уонна билигин онно тин уйунар буоламмын иитэр буллан. Уна оҕолорго көрдөрө. Оҕолорго көрдөрөбүн. Уонна бу манан аҕалан бу маны көрдөрөммүн сыыйа плавно бу түргэни китэр халааны кытта дьүөрэлээн ону эмиэ көрүөххүтүн сөп диэн. Интириэс үскэтим. Иитиэххин сөп диэн диэн. Иитиэххин сөп диэн. Мантан колор кынаттанан билигин былырыын полный кролик иитэ Үс кролик ылбытым алтыгайым полный буолбут. Оҕолорун оҕолорун ламмын босхо оҕолорго тархаппытым. Босхо. Аны үнүр биир кыыс кэллэ оны этэрим былырыын мин эйиттэн икки кролик ылбытым. Билэн тугайым төрөөн уон хастар эрэ диирбит. Үчүгэй баҕайы. Уже улаатан бэйэтэ көрөр диэн. Өссө бээтиннэриэм эһэм аҕам интириэһиргиир буоллулар диир. Уже биир ячейканы тиминти хаһысыгар хаптым. Оҕоҕо тыа хаһаайыстыбатыгар уонна эппиэтинэс ылынарыгар туох буолла дии? Оруолу оонньуур буолла тыыннаах тыынар тыынааҕы өккө көрөөһүҥҥэ дии. Оннук. Онно кролик это эмиэ диетическэй дии. Кролик этин холобура били ииттэхпитинэ кыайан атыллаппыт уоҕа диэн саныыбыт даҕаны да билигин муода кэллэ диэбитин ньамаарын өһөптөөх аһылык аһыырга уойбат туһугар диэбит курдук ырар туһугар ам өһөптөөх. Кролик мин ааҕа дьүтүм отуохха Икки иһигэр уонча кролик төрүөн сөп дии. Биир ый сынньанар. Хынньаныман да. Хынньаныман да сөптө. Холобура сөптөөх условияны тэрийдэххинэ, мин ол былырыын иитэ сылдьыбыт кроликтарым хынньамматтар. Төрүүр иккис күнүгэр уже кини фертильный. Төрөөбүтүн иккис күнүгэр. Иккис күнүн дии. Уже ол аата аны беременная кинини цикла биир ый. Ол аата олох үчүгэй туруктаах көрөр буллаха ый аайы төрүүр. Ый аайы бу төрөөн баран хасыгытар уже хат буолар кыахтаах буолар. Полтора ыйга холор каждый полтора месяца төрүүр. Гарантирован. Уончаны. Уончаны. Олоро миэхэ случай диэн хаама элбээбитэ 16 оҕолоно диир. Биир кроликта. Биир кролик. Только ону барытын кыайан кини аһаппат. Сосков не хватает. Өлөлөр да чону. Өлөн. Э, ону кырта айылҕата интэриэһинэ баабыт те. Тоҕо элбээҕэ иирэ буллар. Тон генетическое разнообразиены үөскэтэр бу организм бэйэтэ ону билбэккэ даҕаны. Бу эмиэ тыа хаһаайыстыбатын биир кэскиллээх халаата буолуон сөп саха сиригэр. Тоҕо диэтэр холобур кинини биһи охот хаһаайыстыба баар охот хаһаайыстыбаларбытыгар тархатаммыт как охотничий биоресурс курдук оҥоруохпут. Дьону бултатыахпыт иһин просто диэттэр. Бу хаһан даҕаны киһиэхэ үөрэммэт дьиикэй кыыл. Аһыырын аһыыллар мин манна ыыттым да таах эрэс кыалла кылаас. Бу холуттар бу холуттарында. Бу холуттар. Кыра холуптук ыдадылар. Буйный голубь. Холуп дие. Холуп. Бу холубуна хайыны? Бу эмиэ Көрдөрүнүккэ да. Көрдөрүнүккэ. Аны свайба олос якына бэбити. Көрдөрүнүк де. Онтугута баһан качы. Бу онтон каччыларым меха улахан. Мен каччы кэлэһири миэ бар. Мен мантан дьону кытта босхо миэ эмоция наада. Дьонтон. Меха ол быдан туһала. Бу улаат сысаакка Бүгүн бэйэтэ оҕо баттаан таһаабыт атыыра таһыгар сылдьар. Бэйэтэ баттаата дии. Бу эмиэ таһырдьа кыстыыр, спокойно кыстыыр. Да? Мин солтуом да. Мин солтуом. Аһы үөлэ баар буллаҕын улусуйанан көтөр ис температурата дьаха үрдүк. Кини оһох курдук. Оттуга баар буллаҕына кини холкутук. Оттук те кини ас. Ас. Аһалар буолар хайдах баар дии. Таһырдьа кыстыыр дии. Мин салтуону солуйар. Таһыга сылдьан сылдьа суоҕар эрэ дьиэ таһыгар Эбии аһылыкка спокойно турар. Ол бу холобура айар курдук хаастаах оҕолору бу маннык сылгы через нөҥүө сыыйа саха сылгытыгар сыһыарыахха сөп. Холобура кыра оҕо улахан сылгыны миинэрэ эрэйдээх уустук буоллаҕа. Кыра оҕолору бастаан маннык кыра сылгыны мииннэрэ үөрэтэҕин. Онтон сыыйа улахаҥҥа көһөрөҕүн. Эмиэ интириэс үөскэтэр. Бастаан кутталын хайаан баран куһурдан баран дии. Сүрдээх наадалаах кыыл. Айар эмириэрич. Кэл эмэриэн көрө. Эмэриэн көрө. Куттаныма. Куттанарга атык эмирий. Майын туттан. Мунуттан эмэри. Мунуттан. Вот. Эмэри эмэри куттаныма. Куттаныма ытырбат айар. Таах ыллаан көрүө ытырбат. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын биэрэр гранын сөпкө туһан. Рахи! Грант сүүйдүбүт, грант! Очо мебелбин истинэним астыбын истинэн астыбын бартын ылабын. Ол гранга киирбэт. Оттуур техника ылыахпыт. Трактор, косилка, мунньар, трактор прицела. Ой, наачыга көрөттөн тутар материал кэлэр дуу. Киирэн буолла, хотон туттуохпут. Дьэ доҕоттор, Сахабыт сирин олохтоохторо, оппут үлэтэ хаҕаланна. Онон аллаах техникалар, хапчаастар барыта хубунанна бааллар. Бу эйгэҕэ күүскэ үлэлээбит Руслан Федотов маҕаһыыннарын ситимиттэн үлэҕэ туһалаах техниканы, тутуу материалын барыстаахтык атыылас, сыаналаах бэлэхтэ тут. Кыратык туу кэпсиин эти скороспелкары. Скороспелканы кэпсээтэххэ мен холобура эмиэ түөрт сылтан бэттэх дьарыктанабын. Уонна биһирээтим диэххэ наада. Тоҕо диэтэр ити уже готовый продукт. Генетический эйиэхэ туох баар алгоритма барыта оҥоһуллан турар. Маннык гынан бу кэнниттэн бу кэлэр диэн барыта бэлэм. Барыта баар диэн. А, барыта баар. Короче, инструкция эксплуатации курдук. Аха. Ыллын, маны хатаҕын бачча ууну биэрэҕин. Оннук же улаатар кини. Оровна. Оровна. Холобура ити хөптөөх ахсаанын ыллаххына, хөптөөхтүк дьаһанан үлэлээтэххэ барыстаах. Оннуттан. Барыс эрэ диэн аахсыбакка биһи холобура бу дьиэ кэргэммитин, бэйэбит эйгэбитин бэлэм уонна сибиэһэй бородууксуйанан хааччыйыахпытын сөп. Хоккутук. Холобура хаччыта таһырдьа хайдах буолар? Биир мин холобура курсан дьартынан баардым. Бройлер курсанан. Түргэнник үүннэрэн бараммын, төбөҕө биэрэн бараммын атлыхпын баарым холобура. Ону хайдах буолар хаччыты? Атлыхпын баарбат да буоллахпына иһин биир ол хаччытын бэйэбэр туһанабын, бэйэм сиир бумагын тылбаххар. Ону итини суммата таардахпына холобура сымыттан ааҕан көрүөххэ, эбэтэр кыра чоппуускаттан хайдах Кыра чоппуускаттан ааҕар быдан барыстаах. Тоҕо диэтэр били чоппуускан инкубаторын уот бары кэлиэ, онно холобура дополнительнай бесперебойник атлаһыаххын уот барбатын кына курдук. Ол оннугар билигин те Москвалар буоллун, Новосибирскай, бу Дьокуускайбытыгар даҕаны в открытом доступе ый аайы постоянно күн аайы да диэххэ сөп киһи бройлер чоппускатын холкутук Аха, аччаабыта 92 хокойга булаҕын, хөп? Биир чоппусканы. Биир чоппусканы. Онно кини 4-5 күн иһигэр хаһан бэлэм буолуор дылы 4 мөһөх хаһыыр. 4-5 күн иһигэр. Аха. Ол аата кини 4 мөһөх 92-ни аһаата. Аха. Онно эйиэхэ бэлэм уже продукт таххар. Аха. Аха. Ону аҥаардаам атылыыбыт. Холобур атылыыр булахпына. Атылыыр булаха атылаам. Филе эгиннен туспа атыланар бытта. Аха, грудина. Ону ону карлаатыкпа төһө қалды болар холобура? Атын 2 тыһыынча мөһөх қалытаққан грубо. 2 тыһыынча мөһөх қалытаққан. Биир курсаттан. Биир курсаттан. Итиннэ то калькуляторлама соттан көрдөххүнэ уон чоппускаттан сүбэ чоппускаттан соттан көрөн онно түргэнник хас килени аһыыр этэй биир курса олоҕун тухары Бе Түөт түөт Осен түөт мөһөх хаһыт. Түөт мөһөххө Түөт мөһөх хаһыт. Түөт мөһөххө ааспыка ким ити Лариса кэпсиирин 5 киилэтэ диирди. Ортотунан 4 киилэ диэн кинигэтэр хуруллаһар дьарыйыттым 5 киилэни ааттаххына то Кинини биле гарантированно. Туох биир корм буолбатах. Төрүөҕүттэн сэттэ күнүгэр дылы, сэттэ күнүттэн 20 күнүгэр дылы иннэ гынан биле арахсар. Старт диэн, престарт диэн бар, набор диэн бар, рост диэн бар, финиш диэн бар. Э, астара барта эбе рационнар арахсар. Күннөрү куурусу курдук аппахын кинини. Ону холобура постоянно күҥҥэ биирдэ хатаҕыммытта. Күҥҥэ биирдэ хаппахын бройлер күнү быһа аһыыр. Көрүүтүөр буолаан аскын кутан баран бара халка. Холобура бункерная кормушкаҕа клеточное содержание аныгыныха. Холобура кини төһөн аһыыр даҕаны адьаха түргэн метаболизмна ол эбэтэр бile аһы буһарыыта түргэн баҕайы хайыр. Аһаабытын же курдук баран кэлэр этэ. Сахтаан иһэр. Сахтаан иһэр. Онтугайын ыраастыырын хааччыйдаххына нэдиэлэ нэдиэлэнэн кэлимиэххин сөп холобура. Кэл дьиэ кэлимиэххэ сөп. Дьиэҕин кэлимиэххэ. Бункерная кормушка астара бар, эн нэдиэлэтээҕи рационнарын суоттааҕын туруоран кэбиһэҕин. Уулара эмиэ нужа бар. Эн холкутук нэдиэлэ нэдиэлэнэн холобур Москва баран кэлиэххин. Тураллар Хааларым баран дьэ. Уонна кэлбитин төрдүн биэс күнү кэлбитин да. Улаатан тураллар онно. Дьаһайарын ырҕаалар да. Ичи ичи олус үчүгэй метод. Маннык бу холобура эн продукцияҕар маннык суоттуун хөп. Мин бэйэбин төһө хааччын олоромну диэн. Дьиэм иһигэр. Ата аҕа аҕа буоллаам дьиэм иһигэр. Онно холобура билин ас кэлэн бүтэ аллаҕына. То оннук буолбатар ханнык. Мин хас күн олоромну диэн. Токуйдуун. Мин булаана биир нэдиэлэ олорум. Холодильникпар төһө, лаарбар төһө эт тоҥон сытарынан. Онон бүтэбин. Мин сүөһүм да суох, хаһаайыстыбам да суох. Ону холобура эн төһө күн олоруоххун сөбүй холобура? Мин бэйэм бу дьиэ кэргэммин ылан көрдөххө, холкутук олох ырааҕы кыайан көрбөппүн эрээри сыл холкутук олоробун сөп. Ону таһынан мин Бэйэм тулалыыр эйгэбин, доҕотторбун, аймахтарбын ол сылга эмиэ параллельно хааччыйабын. Хоккутук тэҥҥэ. Ол эбэтэр уонча ыалы таах хааччыйабын биир сыл иһэр барыта тохтуур түгэнигэр. Онтон эргитиннэххинэ иһин биир оннук тохтуур түгэни эргитиннэххинэ иһин өссө кэлэр сыл эмиэ оттоон хайаан аһатан сиэтэн кэлэр сыллар эмиэ туруккун сөп буолар тэҥҥэ. Ити холобур сөпкө эттинэн оттоон хайаан тоҕо десер биһи бу климатическай условияттан, хиртэн-уоттан үрдээх тутулуктаахпыт. Иннэ гына холобур мин бу биир сыл өтө көрөммүн этиэхпин сөп. А кэккэ бу уонча сылы киһи кыайан өтө көрбөт. То булар дигинен олордохторо дебит да. Тохто субсидията хоох, туга хоох. Ону билигин субсидията туга хоох киһи ылла даҕаны барыска таххан хэпте холобура. Холкутук такка. Холкутук такка. Холкутук такка. Тохтааны бир литре үүт ылбаккабын. Үүппүн бэйэм атылыахпын сөп да? Үүккүн бэйэм холобура бу эн курдук блогердарга обращайся гыныахпын сөп. Эбэтэр бэйэм. техниканы кытта кыайан үлэлиир буолуохпун, бэйэм да блогер буолуохпун сөп. Бу маркетинг өттүгэр үүппүн, аспын, продукциябын бэйэм хайдах рекламалыыбын, оннук жатылыахпын сөп, холкутук. Бу фермерский продукт диэн. Билин экопродукция диэҥҥэ дьон үрдээҕин оҕунна, бэйэтин доруобуйатын көрүнэр дьон. Инньэ гынан бу фермердэр, кооперативтар, ЛПХ-лар да буоллуннар, тыа иһирин аһа-үөлэ наар хин биир топ сыаналаах. Туохха Екатеринбурга үөрэнэ сылдьабын. Онно видео устан ыыппытым эмиэ тарҕаммыт этэ. Маҕаһыыҥҥа Екатеринбург диэн улахан куорат буолла дии. Пятерочка диэн аһаам улахан маҕаһыыҥҥа биир нэдиэлэлээх суруктаах үүттэр сыаналар. Күн аайы баар. Күн аайы кэлэр. Күн аайы бүтэр. Дьоннор бары оннук үчүгэй сибэһи үүтү. Бу пастеризация манаттан хаама пастеризация мара заҕаллар. Пастеризация диэн хас оргутуу этэ да? Оргутуу. Ити туох уонна эмискэ тыл сойтуу этэ бытта. Оннук гынан маһын араас заҕаллар, ол мин күн аайы сибэһи үүтү иһэбин. Оттон манна уллаана биһиги Порошок. Хаамай тыа хаһаайыстыбатын республиката дэнэбит. Уонна фермерское подворье Благовещенскайтан ыламмыт иһэ олоробут холобура. Ону ити өттүгэр эмиэ бэйэбит хайдах продукцияны ыларбыт эмиэ тахан кэлэр дии. Холобура сүөһү ыллаххына фермерское подворье мөһөөхтөн мөһөөх отукка дылы. Мөһөөх уонта мөһөөх отукка дылы. Биһи буоллаҕына хеттон икки хога үүт туттар олоробут. Бэйэн пастеризациялаатаххына бытыккатын оҥорон то знак туох ыллаххына эн мөһөөх биһиҥҥэ холобура спокойно батарыаххын сөп буолла дии. Спокойно. Бу олох сибиэһэй үүт диэҥин. Ол иһин ити өттүгэр эмиэ туох эрэ тиийбэт курдук типа Отон маннык информация да диэххэ сөп, баҕа санаа даҕаны хитэ тиийэ илик быһалаа дьоҥҥо. Тин улаханнык туох да диэхпин баҕарбаппын, ситэ иликпит. Буолуон сөп. Онну тиийэ иликпит. Гынан баран бу биһи көлүөнэбит, биһи кэнниттэн кэлэр көлүөнэ ол онно сөптөөх саҕахтары арыйан эрэр диэххэ сөп. Оннук буолуо. Бу эдэр ыччаттар кэлэннэр буоллаҕа дии. Конкуренция үөскүөн наада буоллаҕа. Конкуренция үөскүөн наада. Үүт оҥороллор эдьигинэн. Маҕаһыыҥҥа баар буолааччы. Били тетрапак пакекка. Только били арыйчы мөттөх оҕус көрүннээх. То атыттарга тинээтэххинэ. Анарааҥҥын була молочный дождин порошоктарын олох били туох буолан поток буолан тупсан тупсан иһэр. Хаҥа тупсан иһэр олох кырыһыбай баай киһи олох сыраана үүрэ дылыттым сыыры үүтэ буолар бу. Ол ол таһынан ол өттүн кыайбаппыт, холобура атыылаһанын дьаһаныы онно биһиги бэйэбит атыласпаппыт оннугу. Бу тураллар икки тох туран хаалабыт булааччы. Бу була порошок бүппүт булааччы. Биһи кэлэбит, олох на автомате токуйдаан да көрбөппүт. Оннукка да үөрэппиттэр, маркетинг кыайдахтара дии. Мен автоматически фермерский подворье ылан бараммын, вообще токуйдаабын да. Үүт надо. Үүт фермерский подворье бу турар диэн. Тоҕо диэтэр? Тоҕо диэ? Сырды турдун, новости көрөр телевизоры холбоот. Реклама кэллэ, ол уже фермерское подворье телевизорга көстө-өстө на подсознательном уровне маҕаһыҥҥа тема бу бэйэн ханаабахын даҕаны. Эн на подсознание толкуйдугун. Бу мин көрбүт, билэр бордугум дии. Телевизорга рекламалана, значит, качественный. Үчүгэй, ону диэн на автомате ламматтахан бара. А так, ол ИП ГКПХ ханнык эрэ Сидоров, Петров, эн ол отой да билбэкки. Башы бэк. Вообще билбэкки. Но на самом деле бу холобура пищевой сыаннаһын хаачыстыбатын көрдөххө бу ипын киэнэ быдан таһым хөптү. Онук бу. Олох эко буолла дии. Экологичный олох айылҕабыт биэрбит аһылыга буолла дии. Оны истэхпинэ биир сыл тупса диэхтээхпит. Оннук буолла. Күүрэ диэхтээхпит. Онно холобура ити реклама өттүөр охтоххо билин кэмҥэ. Итиннэр то бэйэбит даҕаны сахалар олус аҕайахпыт дии. Онон оннук продукцияны көрдүүбүтэр олох хабарардан атыылаһаммыт бэйэбит оҕолорбутугар оннук продукцияны сиэтэ сатыахпытын наада. Ол иһин маҕаһыыҥҥа куоракка да буолту куоракка үксүн буоллаа дии. Болҕомтолоохтук сыһыаннаһан бу бэйэбит оҥорор ысхыпхаларбыт, бэйэбит оҥорор үүппүтүн, эппитин атыылаһатыаххайын кинилэргэ барыс буолуо, кинилэр онтон тайаналлар. Биһи атылаһарбытыттан кинилэр барыстарын ылаллар уонна салгыы сайдалларыгар сайдан конкуренция оҥороллоругар ол рынок киһи киһи ымсыырдар рынога буоларыгар барытын биһи оҥоробут, биһи атылаһаммыт. Оннук буолаа диэбит. Билигин оттон саҥа хаҥалааҕар гыннаххына биир сүрүн боппуруос хайдах аһатаҕын диэн буолба кармабазан. Хайдаҕай диэн оттуур сирдээххин дуу вопрос үскүр. Ону эн билигин ити саҕалаабыккар бэйэн оттуур сирдээх этин дуо уонна билигин ти хаҥаатаҕын дии. Ону оттуур сирин тиийэр дуу билигин. Мин бэйэм хаҕалыырбар диэн наар дьонум сирин базатыгар үлэлээн хаҕалаабытым сөп. Онтон поголовьем улааппытын кэнниттэн билиҥҥи туругунан бу нэһилиэкпиттэн биир сири 20 гааны арендаан олоробун безвозмездно. Уонна ону таһынан отучча гааны дьонтон. 20 гаа нэһилиэктэн олоро. Нэһилиэктэн олоро. Нэһилиэк эйиэхэ эйигин өйөөн Бор босхо биэрэн 30 гааны? 30 гааны мин олох грубо аахтаххына гаатын уоннуу тыһыынча арендалаан олоро. 300 тыһыынча. 300 тыһыынча. Ол холобур 300 тыһыынча таах оттон илик хири ылабын. Онон дьэ таҥастааммын, от ыламмын, техниканы сүүрдэн көтүтэммин үлэлэтэн итого грубо оттоон бүтэрим түмүгэр ол 30 гааҕа мен расходум 500 курдук буолар. Холобур ол хаччын бэйэҕэр баара буоллар өссө күүс көмө буолуо буоллаа дии. Оннук бэйэ. 300 тыһыынча. Ону sen ити туох элбэх баайы олоххо ити туох баар эбит харгыс диэххэ дуу харгыс диэн аатык баар. Мен бэйэм сирим хоох оттур баҕар ону токкуйдурум буолуо. Ол эрэн саҥа хаҕалааччы дьоннор кыһалҕаны көрсөллөр оттуур сирдэригэр. Ону тиэн оттоору гыннаххына бу киһи хаһаайыстыбата бу киһи буолла куоракка олорор э хаһаайыстыбата сирэ бу киһи буолла куоракка олорор онно оттуур буоллаххына эйиэхэ сүөһү аҥарыгар сирин биэрэр диэн курдуктар. Ол иһин Бу сүөһү аҥарын харгыстаан биэрэр. Биллэн турар, мин сирим диэн бараммын көрдүөхпүн сөп, быраабым буоллаҕа дии. Эрээри билигин маарын эппитим дии кыһалҕаны. Саха сиригэр улахан кыһалҕа турар, онтон биир өйөбүлэ ыччат, иккис өйөбүлэ бу тыа хаһаайыстыбата сүөһү буолар буоллаҕа дии. Ол сүөһү сайдар сайыннаҕына саха омуга тыыннаах хааларыгар быдан тыына уһуур. Ол иһин сирдээх, чааһынай сирдээх дьоннор бэйэҕит сирдэргитин улуускутугар биэрэн биспиккит ордук. Уонна кинилэр бу Ньургун курдук дьоҥҥо босхо биэрэннэр олус күүстээх өйөбүл буолата. Онтон бэйэбит даҕаны эт, үүт ылан аһаан сиэхпит. Ол иһин ити хайысханы өйөөн, тыа хаһаайыстыбатын өйөөҥҥүт бэйэҕит сиргитин оттообот буоллаххытына биэрин. Эһэ оттообот буоллаххытына биир сыл оттуохха суоҕа, иккис сыл оттуохха суоҕа, онтугагит хэтиэнэх от үөскээн сиргит буортуйан киирэн барар. Онтон өссө кытыытан алаас тыата маннык үксээн өссө сиргит кыччаалар. Ол иһин эһиги олох принципиально тутан олордоххутуна ол сиргиттэн кэлин туу да ылбат буолаҕыт. Ол иһин эрдэ ылла биэрэн биһэҥҥит бу маннык дьон бэйэлэрэ бэлэмнээннэр, күрүөлээннэр онно от үүннэрэн, оннуттан эһи онно кыһалар буоллаххына бу эһиги сиргит этэ диэн онно табличка даҕаны ууран хайыахтарын сөп. Кинилэргэ онтон отор наада. Эһи нэһилиэккэ биэрэҕит, ол нэһилиэккэ хаалар, ону чааһынайга биэрбэттэр, атын киһиэхэ кинилэргэ арендаҕа да эбэтэр безвозмездно уларсыкка биэрэллэр. Хаһаайыстыбата баар кэмиэр. Оннук буотта. Оннук. Ти холобура үрдээх киэн боппуруос диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр бу мин курдук үлэлии сылдьар хаһаайыстыбаҕа эрэ буолбакка, хаҥардыы бу тэриниэн баҕалаах дьоҥҥо тыын боппуруос. Оннук. Олох туга да мин холобура кэм дьонум ирдээх уоттаах буоланнар бастаан утаа кыһалҕата оҕолордоҕум дьэ. Төбөм үксүөрдүл. Онтон бу бэйэтэ бу нэһилиэккэ сирэ-уота суох дьоннор эмиэ бааллар, дьарыгырыан баҕалар. Ол эбэтэр биһи холобура инник сирдээхпит, резервэ сирдээхпит, уоттаахпыт эбитэ буоллар, демография боппуруоһар эмиэ үлэлиибит. Бу тыа сиригэр ыччат олохсуйан, оҕо төрөтөн, нэһилиэнньэ элбэсэригэр эмиэ тыын боппуруос. Ону дьон нэһилиэнньэ холобур өйдүөн наада диэн саныыбын мин эмиэ. Оннуттан бу улуспут ыытар политикатыгар, хирин политикатыгар нэһилиэнньэ кыттыһын наада. Холобура бу Мэйэ Хаҥаласка фондар ыллыбыта дии. Сир фондата диэн онно бэйэтин себестоимость туох били ааҕыллыбыт сыанатынан атылаһаллар, улуус атылаһар сири эһигиттэн эһи босхо биэрэһэҥҥэ буотах биллэн турар босхо да биэрэн биэххин сөп эһи улууска көмө буолаат онон хаайыстыба көмө буолаат буолаа дии онтон бэйэҕитэр бары соҥостоҥҥут өссө атылыаххытын сөп ону Элбэҕэ хуга буолуоттан эрээри бу конечно ижс курдук буолбатах буолла дии. Ари чэпчэки буолар эрээри онтон иһин туох эрэ бары сылыаххытын сөп буолуо. Онтон бу ти өйөбүлгэ кэллибит ти саҥа фермердэр өйөөһүҥҥэ холобур эн бу саҥа хаалаатан отуру. Тағытан олоххо усан конкуренция олус сайдыгын таһаарар дии. Манна бу кыра балыктаахха өссө биир эн курдук улахан эмиэ хамсыыр ыччаты олордон баран эмиэ хаҥа киирэн бардаҕына сайдыаххыт этэ буолла дии өссө. Оннук бэ ула. Оннук хөп уонна Ону ааһан билигин холобура бу нэһилиэккэ мин курдук дьарыктанар дөссөккү уол бар. Биирэ миигиттэн балыс, биирэ миигиттэн аҕа. Уонна түөрт сылтан бэттэх үс фермердэн түмсүүлээхпит. Өссө де. Балыктаах иһигэр, бэйэ түмсүү. Балыктаах иһигэр. Хайыбыт. Бастакы түмсүүбүттэн Урут уруккаттан хара манна тэриниэхпититтэн бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн, өйөнсүһэн кэллэхпит тэһэм. Биир хаҥа дьыл манна миэхэ муһуннубут, кэпсэ өлбөҕү үгүһү кэпсэттибит. Оҕо ааспытын ырытан көрдүбүт, билиҥҥи общество туругун ырытан көрдүбүт уонна тоҕо бу биир оҕо өлбөх-өлбөх примертэн маннык тиийдибит. Бу биир оҕо подарок ылар, биир оҕоттон кистэл буолбатах дьон социальнай прослойката наһаа улахан билигин. Биир оҕо кыайан тиийбэт, өлбөх оҕолоох бэйэбит оҕо ааспытын санаан көрдүүбүт, ону барыларын тэнниир санааттан бу нэһилиэкпит өлбөх оҕолоох ыалларыгар бастакы ылбыта подарок түҥэттибит. Ити түмсэммит хаччы бырахсан баран олох үрдээх обургутук кимтэн тутулуга суох түҥэттибит. Эмоция бөтө хомуйду. Самый главное ол эпти. Астыныы бөҕө оҕолор. Астыныы бөҕө. Ол оҕолор харахтара, үөрүүлэрэ-көтүүлэрэ эйиин кытта постоянно сылдьар. Ыарырҕатаҕын туора тупикка кэлэн ол оҕолоро санаан кэлэн. Үчүгэй баа буолар. Хатта киһи араас дууһалыы санаалыын чэпчиир. Үллээбитинэн барар. Onun дьаһдьаан уонна нөҥүө ыһылар уолаттарым ол бастаан бэйэм этии киллэрдим. Нөҥүө ыһылар уолаттарым хаана Ньургун хаҥа дьыл чугаһаата дииллэр. Хайдах гына быйыл өссө элбэх оҕону хабыахха дииллэр. Оны детсадка дьэр оҕолор хабыахха диэн буолла. Детсадка дьэр оҕо барыта биэрдибит. Онтон быйыл буллаҕына хас биирдии оҕолоох ыалга дьиэтигэр торт, медовой торт. Манна биир эмэ урбаанньыт Яна диэн кыыһы кэпсэтэммит бу ыаллыы сытар нэһилиэк Төҥүлүттэн эрдэ ый инниттэн хакаастааммыт 78 торду хакаастаабыппыт быһа. Хас 78 торду? 78 торду. Медовой торду. Медовой торт. Төһөн биир туга төһөнүй? Биирэ балтараа тыһыынчата ду? Балтараа тыһыынчата. Баһам хачы ол ата иһин ты хааччы иһин хаччы төрүккө хөп булар. Хаччы төрүккө хөп булам. Аны дьигинэн дьыала хаччытыа буолбата, дьыала ол эмоциятыгар биһиэхэ ол эмоция үлэлиир. Тахаммыт биир күн барытын тиэнэн ыллыбыт, тоҥ туорду, оны сүҥэттибит. Онон дьэ, ол эмоциятынан заряжайся гынаммын күн бүгүҥҥэ ылла сылдьабын, кэлэр саҥа дьылга хоккутук сылдьыам дьаһаным. Уонна ити дьоҥҥо эмиэ холобур буолар, пример буолар, дьону көҕүтэр, дьон дьоҥҥо көмөлөһүөн баҕарар бу Үс фермер бу тыа хаһаайыстыбанан дьарыктанар уолаттар манныкка тиийдилэр, бу бэйэлэрин ииттинэллэр, хааччыналлар. Ону таһынан бу нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөллөр диэн атын урбаанньыт уолаттарбыт эмиэ көҕүйэн турдулар. Барыларын кытта били хибээскэ, кэпсэтиигэ сылдьабыт. Ону эрдэттэн маннык аҕа баһылыкпытын Александр Валерьевич Куприяновы кытта эмиэ кэпсэтэ сылдьаммын этэбин бу. Бу биһи чуйба күрэхтэһиилээхпит многоборье эр хоһун диэн. Онно призовой фондатыгар дьэ быйыл давай бу Мэҥэ нэһилиэгиттэн төрүттээх үлэлии сылдьар урбаанньыт уолаттар бэйэ бириисэ туруоруохха диэн. Туруоруохпут диэн бу аҕа баһылыкпаттаах бэйэм этем истиллэп гыннарам. Кимин кытта кэпсэппэтим, сөбүлэспэтим да. Онно биирдии-биирдии эрийтэлээтим. Дьиэбэр кэлэн бараммын. Маннык-маннык балаһыанньа ылсаҕыт Ким да хуох диэбэтэ. Бары хөп диэтилэр. Иннэ гынан биһи быйылгы сылга бу 2024 сылга ыһыахха 368 тыһыынчалаах призовой фондалаах биир күрэхтэһиигэ многоборье бириис туруордубут. Бу бэйэбит уолаттар. Өптө. Баһам ди. Урбаанньыттар ону таһынан көннөрү физ лицолар. Хөп. Ой, олох бэйэтэ туох буолбута. Улахан күрэхтии буолбут. Өлбөх бай киһини көҕүттэ. Олора спорт өттүгэр мотивациялаатыбыт. Уонна бу именно урбаан уонна личное саморазвитие. Тугу эрэ сайдаммын бу убайдарым курдук эмиэ нэһилиэнньэ көмөлөһүм, нэһилиэнньэ өйүн-санаатын чөл түһэриэм этэ диэн бырааттабыт эмиэ толкуйдууллар. Сирдээх урбаан. Олус астык дии. Онтон били саҥа фермердэрэ өйүүргүн эмиэ кэпсээмис. Аха. Саҥа фермердэрэ эмиэ быйылгаттан ити хаҥа идеябыт, быйылгаттан өйөөн саҕалыахпыт. Бу биһи нэһилиэнньэбитигэр, нэһилиэкпитигэр кэлэн олохсуйан, хаҥаттан олох с нуля хаһаайыстыба тэринэн сүөһү эбэтэр сылгы эбэтэр бурдук буоллун, хортуопуй буоллун, скороспелка ити куурусса буоллун иитиитинэн дьарыктанабын диэн бизнес-планы биһиэхэ аҕалан туттардаҕына, биһи киниэхэ уу харчытынан 500 тыһыынча утары уунабыт. 5 сылга договор баттаһабыт. Кини 5 сыл бу үлэтин хамнаһын дьарыктанар буоллаҕына, онтугай төннүбэт. Хайдах да отчуоттаабат биһиги инни просто кэтээн көрө сылдьар бу үлэлии сылдьар дуһуохтуу диэн. Наада була өйүүгүт. Наада була өйүүт. Сүрүн условиета диэн холобура бу Мария уонна Бүөтүр уола кэлэн Мария уонна Бүөтүр хаһаайыстыбатын ылбат. Онно ол ылларыгар биһи кинигэ тугу да биэрбэппит. Бар хаһаайыстыба буолла дьэ. Ону ебеппит биһи именно хуохтан баара оҥоро сатааммыт ити программаны үлэҕэ киллэрэн эрэбит. Оччо мин дьиэ кэргэним кытта манна сүөһү тэринэбин эбэтэр куурусса бройлер куурусса иитэбин диэтэхпинэ эһигиттэн өйөбүл ылыахпын сөп. Хөп. Холкутук. Кэлэҥҥин манна олороҥҥун дьиэ куортамнааҥҥын дуу, дьиэ туттаҥҥын дуу. Усе хайаан даҕаны бу тыа хаһаайыстыбатыгар умса түннэ түс диэн буол. Баҕар эн учуутал буол, физрук буол, зам главы эбэтэр атын эйгэ үлэлиир киһи. Но кэтэх хаһаайыстыбалаах буолаха биһи эйигин өйүүбүт. Наа сүдэ. Как раз монеттах уолун өттүгэр кинини олус күүскэ өбүлүүр предприниматель бар хоту тен тен Махатыров Афанасий Спиридонович. Ол кини буоллаҕына эмиэ туманнык блокка устан үтө сүбэлэһэбит кэпсэтэбит хотору-хотору. Ону хайаан даҕаны мин бэлэх ыытыахпын наада диэн эйиэхэ бэлэх ыытта. Бу бэйэтэ оҥорор тугун спальный мешок маны буоллаҕына оттон тымныыга даҕаны баран бэйэн сылдьар кэриэ киһи буоллаҕын дии. Ону ылаҥҥын утуйуоххун сөп бу спальника. Бу хоту тэн бэйэбит оҥорбут тохторбут. Уопсайынан маннык өйдөбүл баар дии. Тымныыга олорор киһи. хаамый тымныыга тулуйар материалы оҥорор диэн. Холобура, он хаамый тымныыга биһи хахайры олорор, ол иһин мен санаабар бу хоту тэн олус сөптөөх биһи тыабыт сиригэр хаачыстыбатыр уонна хана да дьаһадьаргын. Сайын сөрүүн, кыһын сылаас. Бу палатканы яха бэлэх уунар уонна тубу кыра эми туохтарын бэйэтэ сумка тигэр эбит. Бу буоллаҕына маҕаһыыҥҥа дьаһадьарга эко сумка. Хаста да дьаһадьарга ойоххо даҕаны туохха даҕаны бу аҕыйах футболка бөлөх ууммута. Олбох, бу олбох эмиэ бэйэтэ оҥорон туох гынар эмиэ сиигирбэт. Онто туһанаҥҥыт бэйэҕит туохха эһиэхэ бэлэх ыытар. Махтал осонун хоту тыаҥҥа бэйэн баҕараргынан бу эмиэ өссө биир оннук комплект туохтаах. Хоту тыаҥҥа бэйэн баҕараргынан как раз бииргэ үлэлиэххин сөп. Тыа хаачыстыбата эн тугу баҕарбыккын тигэн биэрэн сөп эйиэхэ. Оннук. Тугу баҕарбыккын хотон даҕаны холобура боруобалаан көрүөххэ сөп диэбит курдук кыһыҥҥы. Кини хонор хотоннору дьиэлэр оҥорор ди. Юрталары да туохтары даҕаны ол иһин үтүлүккэ тиийэ, наскыга тиийэ тугу барбыккын сылааска туохха тиийбэткин идея биэрдэххинэ кини тигэн биэрэр эйиэхэ. Үрдээх үчүгэй холобур буолла. Туох даҕаны били маннык туох буолбата бу көрөөччүлэргэ тэбин оҥоһуу иһин буолбата мин бэйэм кыратык соһуйдум һэ буолаттар киллэрэн эрдэ бэлэмнээн муҥурам испиттэр эбит. Уонна били маннык олох судургутук эттэххэ бэйэм уже көҕүйдүм һэп. Эмиэ маннык бу миэхэ определенный эмоция бэлэхтээтэ. Һэп. Уонна мин эн нөҥүө кэлэр атын араҥа киһитэр эмиэ туох эрэ хайдах көмөнү оҥоруохпун сөбүй били бу аныгы тылынан эттэххэ хайдах коннект булуохпун сөбүй хайдах үлэлэһиэххэ сөбүй диэн уже ситим үөскүүр буолар ди ону ситими үөскэтэр бу холобура эн ситими үөскэтэр киһигин Мэхээс диэн миэтиэхэ сөп онно махтал Онтон би бу би чаасын ордук кэпсэттибит. Би чаас ордук кэпсэттибит. Киһи да өссө да кэпсэтиэн баҕар. Түмүктүөхпүн баҕарбаппын эрээри оттон бу биэрии бэйэтэ төһүн хаҕаланар уонна бүтэр кэмнээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Онтон бүгүн бу бэйэм билиигин аһаҕастык кэпсээбиккэр улаханнык махтанабын. Маннык диэн ыйыталаахпын. Эйиэхэ ыччаттар хааллыктарын маҕардахтарына холкутук эриэн тиэхтэрин сөптө. Спокойно. Хата очону нүөмэргин хаалларабын. Нүөмэргин хаалларабын. Нүөмэргин хаалларабын, уонна эрийэн эйигин сүбэлэһэн, бары бииргэ хамсанан холобура холобур ылан хааллахтарын сөп. Мин холобура дүссүннэ көрөөччүлэргэ уонна эйиэхэ эмиэ утары бэйэм этиибин этэбин. Именно тыа хаһаайыстыбатынан күүскэ дьарыгырааһын бэйэ дьыалатын арыйыы буолбакка, билигиҥҥи туругунан биһи эмиэ хамаанда хомуйа сылдьабыт. Бу улууспут, республикабыт тыатын хаһаайыстыбатыгар эрэ буолбакка, тыатын сирин, тыа сирин сайыннарыыга ким үлэлэһиэн баҕарар, бу Мэхээс нөҥүө Мэхээскэ бэйэтигэр даҕаны, миэхэ даҕаны сибээскэ тахсыаххытын холкутук. Уонна оттон биир сүбэнэн өлбөх киһи иһин биир өлбөх өй-санаа быдан өлбөҕү этиһэр диэн мин бигэ санаалаахпын. Онон халқы өлбөх буолан үлэлиэхпит, хамсыахпыт диэн эрэллээхпит. Ыччаттар бары бииргэ түмсэммит. Оннук. Бары биир санаалаах буоллахпытына, республикабытын инники күөҥҥэ таһарабыт. Оннук. Махтал.